Бүйік еңі күн оңайынан Республика Харбейдан музейі яңа экспозиция әдірлей. Хауымығығыз эфирда интервью студияла Гүлсима Эштанова. Программавыздың қонағы Республика Харбейдан музейі ғилми хизмәткәре Ғилман Қашқаров. Хауымығығыз. Хайырлы күн. Ғилман Абдрахманович, бүйік еңідің инде хикен бірінші язым қаршылайбыз бұйыл. 9 майда шол оңайдан Харбейдан музейі ол төп ошы юнәліштегі музейдардың бірі нинде тәртіпті әшлей, несі қабыл етеге тамашасыларда? Biz daimi ravishda yildağı şekilde 9 may günde asık günler bula. Okuslar için buşlay bula. Mektep okuslar için. Mektep okuslar için studentlar hem ülkünler için ya yartılaş hakımdan ötesegen de bu aksiya. Bugün de elbette nindeler leksiya koya başka sara qaralmaysa kelgen kişiler üzeri yaylap muzeyden daimi regular ravishda ishlab kelgan ekspozisiyaman, tüp ekspozisiyaman tanışıp çıkasaqlar. Yeni parkına kelgen her kim inip ko'rib sig'ala. Albatta. Ninde yangi ekspozitsiyalar lehegen bayıl? Yangi ekspozitsiya deb ol biz degan hali 25-yilda asıldı bitende ol Donbass maxsus harbiy operatsiya qag'ilishunda bizning yangi ekspozitsiya ishlab kelavetinde, shuning ishlab kelavetinde Leningrad blokadasına qag'ilishli ekspozitsiya ishlab keladigi vaqtda ham Afganistan'a qag'ilishli bizning ekspozitsiya ishlab keladi. Yangi ekspozitsiyalardan shuning qishqin qo'yganlar bitta ko'rgazma fotovystavka qo'ydilar endi maxsus harbiy operatsiyalarga qatnashgan g'aylalarning fotolarında başul ayberler var. Рәсәйдән хәрби данына арналган ошондай экспозицияларда күрергә мөмкин. Әлбәттә. Һез безгә байтак экспонаттар менән килгәннәр, әйдәгә шуларда аңлатып китәйек. Булар кайһы осордан? Umuman muzeyda bugungi kunda 16 mingdan aşağı eksponat to'plangan fondda. Shuning berilishini aytdi doimiy ravishda tip ekspozitsiyalar tura. Mana qay bir eksponatlar u bizning fondda. Bular fonddagi eksponatlar. Bundagı fondda elbette bular fonddagi eksponatlar. Bütün neydi bit күрһәтә алмай кабылгара bütün bir гыйма бит нигә tip ekspozitsiyага. Монда ихтибар итәгә 112-нче башкорт кавалерия дивизия булды бит безнең 41-нче елда оештырылган. 16-нчы гвардия адакы шундай исем алган. Шул дивизияның хугыш юлларынан үткән эдәрмәннәр шул хугыш юлларынан таап алган эдәрмәннәр тарафынан таап алган әйберләр монда аттың дагы авызлыгы тышау машул әйберләр ята. Bundan тыш мен тагымдан игътибар итәм килә. Кулялык бар. Элек битендә гомумән кешеләр бер-беренә хатын кызлар иригетләргә үтәрен кулялыктарын бүләк итеп булган битен машул әйберләр күрәбез битендә. Бу героин фиалган игътибар итәгез. Шуннан кисет бүләк итеп булган битендә булган традицияларга ярашлар рәвештә һәм менә иң кызыклыгы дип уйлыйм да экспонаттарның бере сумочка. Ул да бик ватан һугышына тарихына карый. Уны һәм бик ватан һугышына кагылышлы. Бу сумочканы эшләгән Денисова Александра Тимофеевна дигән ул гыйльме медик хезмәткәре булган. Буш вакытында үзенең кайфын күтәрер өчен сумочканы эшләгән һәм иң кызыклы шунда ул бидәүде әйбер әйтмәгәс, мулина әйтмәгәс, ул бинттан медицина бинтынан эшләп алган. Хурәтә шул тиклематор рәсем дип әйтерһең сынлап та. Оста куллылар булган. Оста куллылар булган әлбәттә. Иң кызыгы шу буна бер экспонат нимә торганда һәләй нинди генә авырлык булмаган хатын-кыз үзенең рухын төшермәенчә ашаныс белән шундай моторлык тудырырга тырышкан. Моторлык бүләк итәргә тырышкан, кайф бүләк итәргә тырышкан, шулай бит. Әйткәндәй, буна күрәбез, һәр әйткән әйберләр улар борынгы гына касан килтерелде икән һәдән фондка. Аны һәм игътибар итмәнем, менә булар хугыштан һуң әлбәттә, хугыштан үткәс, бу әйберләр килтерелгән яйлап. Менә эдәрмәннәр булында, әллә эдәрмәннәр эшләйләр битендә яландардан солдаттарга кагылышлы вакыйгаларда асыклайлар, тарихи вакыйгаларда асыклайлар битендә шул медальоннарны табып алалармы, һәм башка ниләрне табып алалар. Булар бүтәндә киң мәгълүматка сыгарга тырышалар, асыкларга тырышалар. Шулар уларның кайбер әйберләре әлбәттә улар гомумән музейга бүләк итәләрендә. Дүйім алғанда, ошо 112-нче башкорт кавалерия дивизиясының эдинен тәүге эдәрмәннәр яңлышман 1947 елда сыга. Ул да булһа, ул осырдагы 9-нчы мәктәп укучылары. Шулаймы? Дөрес әйтәһегез. Снапта 1947 елда гомумән 20-нче вакытта экскурсиялар вакыттар оештыру бик булган, популяр булган. Бик популяр булган. Кирәһен сәгатьтә. Шуннан менә шул 47 елда 112-нче башкорт кавалерия дивизияның яугирлары, ветерандары
угысларды ялеп итеп, 112-се башкорт кавалерия дивизияның эҙҙәре буйынса барырға булалар. Гомумән генерал Шайморатовтың яҙмышын асыҡларға тырышалар. Һәм шул 9-нчы мәктәп 12 кешенән торган бәләкәй генә группа төҙөлә, уның составында Рами Гарипов та була. Һәм улар юлланалар Мәскәү аша, шул Дон, Донбасс территорияһына. Шул территорияда йөрөп, улар беренсе тапҡыр Шайморатовтың һәм уларҙың яуҙаштарының яҙмышын асыҡлайҙар. Һәм беренсе булып улар шул йөрөгән саҡта урындағы халыҡ менән аралашып, бик кәрәкле документтар тап ҡайталар. Ҡоҙоҡҡа ташланған документтар тап ҡайтҡан була. Может, Рами Гарипов был турала үҙенең көндәлектәрендә бик матур итеп, сағыу итеп яҙып ҡалдырған. Ғөмүмән уға ныҡ тәьҫир иткән был ваҡиға, шул экспедицияға барыу ваҡиғаһы. Һәм шул экспедицияға барып ҡайтҡас инде, ағайҙар инде был әйтәйек, Ғабитов ағай Ҡызылтаңда башҡорт атлылары эзенән тигән статья яҙған, инде мәҡәлә яҙған. Уҡыусылар менән бергә барған. Ул етәксе булып барған. Шунан аҙаҡтан инде был экспедиция бөткәндән көҙ көнө инде ни үткәрелгәндә, ниндәйҙер һығымтай һау булған һәм ҡала мәктәптәрендә тигән шундай мәҡәлә баҫтырылған, был Ҡызыл Башҡортостанда баҫтырыла. Шул эҙәрмәндәрҙең йөрөп ҡайтҡан һөҙөмтәләре буйынса инде. Һәм әлбиттә был экспедицияны әҙерләүҙә ныҡ әүҙемлек күрһәткән була инде Әхтәм Ихсан ағай инде. Һәм экспедиция сығып китер алдыран үҙенең матур гына шиғырын яҙған. Шулай Ҡыҙыл Башҡортостанда баҫтырылған. Тарих шулай матбуғат биттәрендә лә һаҡланған бетерергә кәрәк. Әлеге ваҡытта республика мәктәптәренең уҡыусылары бына ошо Рами Ғариповтар осоро башлап ебәргән традицияны дауам итәләр. Бөгөн дә эҙәрмәндәр Ростов өлкәһендә, Волгоград өлкәһендә төрлө экспедицияларға, походтарға бара дип әйтергә мөмкин. Ошо көндәрҙә белеүемсә Дәүләкән районынан бер төркөм уҡыусылар әйләнеп ҡайтырға тейештәр. Тимәк, бына ниндәй һығымтай яһалабыҙ, ошо әлеге һеҙ күрһәткән экспонаттарҙың ихтимал ҡайһыһындыр, бәлки Рами Ғариповты алып ҡайтҡандыр. Бик тә булыуы ихтимал. Әйтегеҙ әле, бөгөн һеҙгә ветерандарҙың ниндәйҙер шәхси әйберҙәрен алып киләләрме, тапшыралармы? Әлбиттә, ваҡыт китеп бара, ветерандар һирәгәйә ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Һәм әлбиттә, ниндәйҙер кимәлдә һаҡланыу мөмкинселеген тыуҙырыу кәрәк бит инде, һәм уны туғандары аңлай. Һәм әлбиттә, улар туғандары, яҡын туғандары үҙҙәренең ата-бабалары тураһында ҡағылышлы әйберҙәрҙе килтереп тапшыралар. Бүләк итәләр, тапшыралар. Һәм бөгөн көндә бик әүҙем рәүештә махсус хәрби операцияларға ҡатнашҡан ир-егеттәрҙең әйберҙәрен ҡабул итәбеҙ. Әлбиттә, 25 йылдың августында бит инде беҙҙең махсус рәүештә Донбассҡа шул махсус хәрби операцияға ҡағылышлы беҙҙең матур гына зал асылды. Әлбиттә, ул залдың асылыуы экспонаттарҙың килтереүенә бәйле булды. Әгәр шул әйберҙәр килтерелмәһә, был залды асыу мөмкин түгел ине. Ғилман Рахманович, бына хәҙер әлеге ваҡытта мәктәптәрҙә, беҙ һеҙҙең менән мәктәптәр темаһын дауам итеп һөйләшеп алып китәйек, тарихты өйрәнеүгә ҙур иғтибар бирелә. Ниндәйҙер айырма һиҙәһегеҙме? Хәҙер һеҙгә Хәрби дан музейына килгән мәктәп уҡыусыларҙың ҡыҙыҡһыныуы артамы? Улар аңлы рәүештә һеҙҙәге экспонаттарҙы ҡараймы? Беҙҙең менән бик актив рәүештә эшләтеп әйтергә була. Хәрби дан музейы янында урынлашҡан мәктәптәр, улар йыш ҡына килделәр. Беҙ генә экскурсия гына үткәрмәбеҙ, йә генә экспонаттар гына ҡарап сыҡмайҙар. Беҙ интеллектуаль уйындар ойошторабыҙ. Шунан тағы ниндәй әйберҙәр башҡа тарихты өйрәнеү буйынса, әлбиттә, бейек Ватан һуғышына ҡағылышлы интеллектуаль уйындар ойошторабыҙ. Ғөмүмән актив сараларҙы ҡулланырға тырышабыҙ. Һәм бынан тыш беҙ музейҙан тыш лекциялар сығып уҡыуҙы ойошторабыҙ. Быйылғы йылда беҙгә бик актив рәүештә беҙҙең менән бәйләнешкә керҙе Өфө медицина колледжы, шунан Өфө сервис колледжы, технология һәм сервис колледжы, шунан Стәрлетамаҡтан медицина колледжы, Белориттан күп профилле колледж беҙгә бәйләнешкә сыҡты һәм уларҙың саҡырыуҙары буйынса беҙ уларға махсус рәүештә сығып, шундай экспонаттарҙы алып барып, лекциялар уҡып, Бейек Ватан һуғышына ҡағылышлы темалар менән ныҡ таныштырҙыҡ. Беҙҙең махсус бер нисә тема бар инде. Ленинград блокадаһы, шунан Холокост трагедияһы, Дайын Мурзинға арналған беҙҙең лекция бар. Шул әйберҙәрҙе беҙ уларға күрһәттек, һөйләнек. Иң мөһиме, ҡыҙыҡһыналармы һуң уҡыусылар һәм студенттар? Әлбиттә, сөнки улар ҡыҙыҡһынмалар, саҡырмаҫтар ине. Иң беренсе, әлбиттә, ойоштороусылар булып тора, методистар, уҡытыусылар тора.
Әгәр улар хүд әйтмәй бит уксар кайдан белһен? Шуның уксар әлбәттә тегебез тыңлагандан һуң инде уларның ниндәйдер өлеше шунда ук безнең һөйләгәннәргә игътибар итәләр инде. Һораулар бирәләр, катнашалар, димәк. Катнашалар. Һәм үзләренең олатайлары турында алмаган иткә төшерәләр инде. Әлбәттә. Бына ошондой экспонаттар, бик кызыклы гына экспонаттар, уларны күрергә мөмкин 9 майда. Әгәр дә өлгөрмәһәләр, безнең теге музейдар төне бар. Шуның майдың адагында бит инде китап байрамы, унда безнең махсус күргәзмә булачак. Машинда карарга була инде безнең әйберләрдә. Музейлар төне инде хәзер Өфе каласы халкының яраткан сараларының бере була. Быел кай көнгә тап килә? 16 майга туры киләсәк. 16 майда, димәк, барып күрергә мөмкин. Әлбәттә. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, эшегездә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Республика Хәрби-дан музее гыйльми хезмәткәре Гыйльман Кашкаров мәһәйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.